Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi Krishnapur Bidhan Sabha 53 booth ni ochamarokni yago amchaini lukurokni bagwi Osa mwtaini ri chum yapharwi rwkha Montri Bikash Debbarma. Krishnapur Mondol tangnogo luajijak o pandao manjakha BJP Khowai hangkhorni tangphang Bijon Kor, Mondol achukphang Topon Nomono khobwi hangkhorni kubun BJP ochamarok. Jotono Osa mwtaini jotono hambai, Osa mwtai jotoni nokor nokorno hamari tubui phaithung, mwnwimung tubui phaithung, khusi tubui phaithung, Ama Osa nokor nokor jotoni nokor nokorno hamari rithung. Tini chwng Krishnapur Mondol office o joto miliwi chini karjokorta miliwi, joto office bearers, chini joto leaders rok miliwi chwng tini ri bamung kaisa panda khaijak o jaga. O ri bamungo ektai uddesho je kwrwi bororok mo Osa mwtaio o ri kanwi jotono mwnwi khwnwi khe hasi khusi khaiwi jotono berai manai, jotono khusi khai anondo upobhog khai manai mono uddesho. Tei chwng 2600 borokno ri bakjak kha, longi, gamsa, dhuti, rignai, punjabi tei genji joto miliwi 2600 borokno ri bakjak kha. Agami dino chwng teibo nainai je jara kwrwi bororokni bagwi samung tangnani bagwi Ama ano teibo shokti rithung, phan rithung, o hamari o chini hasteno ni samung tangnani bagwi, hasteni je rajyoni kaham samung tangnani bagwi Ama teibo buddhi rithung, gyan rithung, teibo sot chinta rithung, borokni bagwi samung khainani bagwi teibo kaham khai, teibo uansukmung kaham rithung, uansukmung sitra ta rithung Ama, tei borokni bagwi samungo nangthung, tei agami dino jotoni bagwino samung khaimani bagwi Amani thani ang biyaio, tei jotoni nok nukhungno santi tongthung, jotoni nok nukhungno hasi tongthung, mo puja kaham khe karithung, jotono chwng thansa khaiwi jonjati, ojonjati jotono miliwi thansa khaiwi mo Osa mwtai bayapsari kaham khai chwng mililai kati mana hwnwi Amani thani hambai. Bureau Report, Chini Khorang.